Það svo mikið eftir það bara. Það er komið á dónin. Jú, við erum að gera það. Það var alveg búin. Jæja, einnig. Þá þann Hilmir Geirsson að tala við okkur íljós og væntanlega svara henni einu spurningu. Getur maður fengið íljós að þið rúlla sér niður brekku? Takk fyrir mótið. Já, takk fyrir mótið. Já, ég heiti Hilmir, ég er sérnámslæknir á fyrsta ári í skurðlækningum. Það sem fjalla íljós hérna. Þess að byrja bara að tala þessi hugtök, íljós versus mechanical obstruction, eins og við talaðum á ensku. Á Íslandi þá tölum við yfirleitt paralítískan íljós, sem þá hinn eiginlega íljós á ensku, en sem tölum við þessa mechanical obstruction, það það sem við köllum alltaf íljós í daglegu tali. Paralítískur íljós, eða það sem útlendingarnir kalla íljós, það sem sagt bara þegar það hann á görnum og það hægist á passa sig á innihaldi meltingarkerfisins og stöðvast jafnvel alveg. Það engin mekanísk ástæða til staðar, það engin sprenging eða strengur sem stoppar þetta hreyfingin. Þannig að mechanical obstruction, eins og sem íljós, smákirtnisíljós til dæmis, að það það garna stífla af einhverju mekanískri ástæðu. Einhver inn í lúminni eða fyrir utan lúminni. Rétt aðeins paralítískan íljós til að byrja með. Eins og ég sagði að það þan á görnum og engin mekanísk ástæða til staðar. Og það margar orsakir fyrir þessu að það sé eftir aðgerðir sem svo laparotómíu og þá flestir svona tímabundin paralítískan íljós eða aðrar aðgerðir eins og hrygg og pelvis. Þeir geta verið elektrólítibrenglanir, hypokalemía, hyponatremía getur valdið paralýsu. Lyf eins og ópíóðar og kólínar. Þeir eru svona alls konar bólgur í kviðarholi, retroperitoneal bólga eða blæðing. Iskemía í görnum og sepsis getur valdið líka. Og þessi sjúklingar þeir losa oft loft og hafa stundum smá niðurgang líka sem geta samt verið alveg stopp eins og við venjulega mekaníska obstruction. Og á myndrannsóknum þá sér maður sem sagt víkkaðar smákirtnislykkjur og víkkaðan ristil yfirleitt. Það engin svona vendipunktur þar sem maður sér að fyrir þann punkt er víkkun og eftir hann allt eðlilegt. Þetta er bara röntgen af paralítískum íljós, þarna sér maður víkkaðar garnalykjur, smákirtnislykkjur og ristil, en engin svona ákveðin punktur þar sem þetta verður samfallið. Meðferðin við paralítískum íljós nánast alltaf stuðningsmeðferð á tæmingarsonda til að losa þrýsting og mikla ástæður sem hættu ef það fer að bakka mikið upp í maga. Intravenös vökvar leiðrétta þessa elektrólíta og metabólíta og sebúlara lyfjunum sem geta valdið illt undir ástandið og meðhöndla þessar bólgur ef það einhverja bólgur til staðar í kviðarholi eða meðhöndla sýkinguna eða sepsis. Þá yfirleitt bara gengur þetta tilbaka. Þá komum við í svona aðalpartinn smákirtnisíljós eða small bowel obstruction og þetta sem sagt mekanísk hindrun. Það eitthvað til staðar í kviðarholinu sem veldur því að flæðið stöðvast. Þetta nokkuð algengt vandamál. Samkvæmt þetta 2–4% af komum á bráðamóttöku eru smákirtnisíljós og 15% af innlögnu. Og þeir sem eru teknir í bráðaaðgerð vegna kviðverkja eru 20% af þeim teknir út af smákirtnisíljós. Af þeim sem hafa smákirtnisíljós þurfa 20–30% skurðaðgerð, þannig það nú þeim sem hafa aðgerð. Meðalaldur 68 ára, og þegar það verður einhver aðgerð í meðferðinni þá 76% af því í smákirtninni. Orsakirnar skiptast í sem sagt extra luminal eða eitthvað fyrir utan smákirtni, intramural inn í veggnum sjálfum og intraluminal eða endoluminal sem þá inni í gagna í lúmeninu sjálfu þar sem hæðirnar eru. Og eins og þið sjáum þarna á skífurutinu að þá það samvextir sem langalgengast 60%, eftir því vaningir og það nú sjaldgæfast að þessi intramural, það því prímari kjómarhótt sem að valda þetta. Þessi intraluminal gallsteinar, aðeins þá eftir hvað gallsteinar, ég var aldrei heyrt í þetta, það er mjög sjaldgæft í fólki.
Þeir geta líka verið að vera aðskotarhlutir ef maður gleypir eitthvað. Það getur alltaf valdið obstruction líka. Já, samvextirnir þeir eru algengastir og sérstaklega, já, svona þeir sem hafa farið í einhverjar pelvis aðgerðir á kólorektal eða botnlangatöku og á kvenlíffærum líka. Það er talið svona mesta áhættan að myndist samvextir og það er talið út af því að gardinnar eru lausari við þarna í neðri hluta kviðar heldur en að þeir eru fyrir ofan. Það eru svona hljóðraðir við vegginn. Malignir tættir öllu 20% og það er þó oftast út af metastasum. Sekundært við eins og karsinómatósu sem myndast af einhver strengur eða festa. Prímer kólonkansar getur líka valdið smákirtni síðlaus þá bara með þrýstingi eða með því að kveikja í smákirtni eitthvað. Síðan er líka til kansar í smákirtni en það er mjög sjaldgæft að það getur valdið smákirtni síðlaus. Síðan eru hernýr, oftast ventralega inguinal. Getur líka með innri herníu eins og eftir fyrir aðgerðir og þá bara hernýjar görnin einhvers inn í kviðarhólinu. Það getur stíflast. Krónsjúkdómur er fjórða algengasta. Það er það bara út af bólgum og bjúgum og geta myndast líka striktúrur sem að geta valdið obstruction á endanum. Og síðan svona sjaldgæfari orsakir. En hvað er að gerast þegar verður mekanísku smákirtni síðlaus? Það verður sem einhver bráð hindrun til staðar, einhver strengur eða eitthvað sem kemur sem leiðir til þess að hægða innihaldið kemst ekki áfram. Og það fyrsta sem görnin gerir er að berjast við þessa hindrun með því að dragast ennþá meira saman og verður náttúrulega mikið peristalsis til að byrja með. Þannig að sjúklingar eru oft niðurgangur og mikið loft sem kemur til að byrja með. Þrátt fyrir að séu jafnvel complete lokun á hasas. Eftir smástund þá fer görnin að þreytast og líkar proximalt við stífluna og hún líkar bæði út af því að það er náttúrulega bara að hægða innihald þarna sem kemst ekkert áfram. Bakteríurnar sem eru til staðar í hægðunum þær gerjast og mynda loft og síðan kyngir maður líka lofti yfir daginn og það safnast fyrir þarna á kemst ekki neitt. Vökvi og elektrolítar safnast saman inn í intralúminalt og þá verður mikið third spacing sem leiðir alltaf til mikils vökvataps og þessi sjúklingar geta oft verið mjög dehydreraðir og hypovolemiskir þegar þeir koma. Þannig að breytingin er meira proximal þá er meira hætta á elektrolítar. Proximal jöjunum eða duodenum að þá bakkar allt upp í skeifugörðin á magan, þá er meira hætta á elektrolítum og ógleði, þá er ekki hætta út og góður með hætta á pælinu. Það getur verið með skalkósu líka. Eftir þeim að stíflan ágerist þá verður meiri bjúgur í garnaveggnum sem leiðir til þess að hann seytir vökva intralúminalt sem eykur ennþá áþrýstinginn. Getur líka losa vökva í peritóneum og þá fær maður frían vökva inn í kvið. Það leiðir ennþá með að intralúminal þrýstingur farið að aukast og valdir svona, þessi ekki alveg en svona eins og peritóneal compression sem abdominal, já. Það fá bara þrýstingur í kviðarhólinu það mikill að það getur farið að minnka venusreturn sem að minnkar þá blóðþrýsting og getur ýtt þindinni upp, þrýst á þindina þannig að fólk á erfiðara með að draga djúpt andann. Eftir sem þrýstingur eykst áfram þá eykst hætta á iskemíu líka og þá hætta á nekrosu og perforasu. Þetta getur þannig sérstaklega eins og við closed loop ílaus sem ég fer í núna. Maður getur verið með simple obstruction, það er einfalda stíflu, eða maður getur verið með strangulera. Ef það er simple stífla, þá er bara eitthvað sem maður er að koma í veg fyrir að hægðainni þannig farið niður. En það er engin áhrif á garnavegginn sjálfan. Þannig að þetta er bara stífla sem maður kemur í veg fyrir að þetta fari áfram, en görnin líður sem þákillega. Við tölum að þessi strangulation til staðar, eða kipping, að þá helst ekki blóðflæði lengur í þann hluta garnarinnar sem er undir. Það með tímanum leiðir þá til iskemíu og nekrosu og síðan á endanum perforasu. Einkenni þess að það sé strangulation til staðar, þá er sjúklingar oft með takíkardi og hita, það er lefkosítósa og það er stöðugur kviðverkur. Og á tölvusteinmyndum þá sér maður, getur maður að sé þykknaðar garnalekkjur
bjúgur í mesenteri og pneumatosis intestinalis eða loft inn í garnaveggnum. En það er ekkert eitt í lífsmörkum eða blóðprufum sem getur greint strangulasjón, þannig að maður verður að taka svona mið af bæði sögu og skoðun og setja þetta allt saman til þess að greina þetta hratt og örugglega. Og þessari mynd sjáum við bara svona stranguleraða grönn fingur henni, sjáum við þarna dökka partinn, dökkrauða, henni líður ekki vel þarna og einhverjum getur við greist þetta. Já, þegar maður tekur á móti sjúklingi sem er með grunum íleus, þá byrjar maður alltaf að taka sögu eins og hjá flestum. Og það er nú bara, maður gerir það nú alltaf bara systematískt en maður byrjar á að maður þarf að fá þessa hluti fram fyrir heilsufarssögu. Er einhver saga bólgusjúkdóma, hefur hann áður fengið íleus, er hann ákveðnum lyfjum, þá er maður helst að hugsa eins og kólinerg eða morfín. Er einhverjum fyrir skurðaðgerðir, einhver saga kviðslit. Ég hugsa líka, kannski ekki alveg relevant í ristilspeglunum, maður getur samt verið að hugsa sérstaklega að maður er með eldri sjúklinga, hvort að fólk hafi farið í ristilspeglun einhvern tímann og hversu langt síðan. Og einkenni sem að sjúklingar lýsa er oftast á svona kólik kviðverkur, hefðbundið á 4–5 mínútna fresti. Það kemur sjaldnar ef það er með distal obstruction. Síðan er það ógleði uppköst. Kviðurinn er yfirleitt þaninn, það er yfirleitt hægðatregða til staðar alvarleg. Og eins og ég sagði áðan, þá er stundum niðurgangur til staðar í upphafi einkenna. Og skoðar, þá gerir maður það líka bara symptomatist, en maður pælir í almennu útliti, er sjúklingurinn tóxískur, er hann bráðveikindarlegur að sjá, bara fölur og sveittur. Er kviðurinn þaninn og hversu þaninn er hann? Mér finnst ágætt að spyrja fólk, finnst þér þú vera þaninn, því að maður veit kannski ekki endilega baselineið hjá fólki. Er einhver skursár eða merki gömul ör á kviðnum? Stundum getur maður séð svona peristaltíkbylgjur til að byrja með, sérstaklega hjá grönnum sjúklingum, og það fer maður bara garnarhreyfingarnar í gegnum húðina. Svo hlustar maður garnarhljóðin. Í upphafi eru þau hyperaktiv og síðan verða þau minnkuð. Maður getur heyrt svona dropi í helli. Hljóð, það er svona klassískt. Síðan þreifar maður náttúrulega. Og yfirleitt eru þetta svona diffús þreifingsli í kviðnum. Það er ekki alveg svona típist í einföldum íleus að vera hvellaumur á einum stað í kviðnum. Síðan leitar maður eftir kviðslitum í inguinal og ventral. Og alltaf hægt að gera endaþarmskoðun ef það er grunur íleus. Og þá bæði getur maður losað stíflu ef það er einhver hægðakökull í rektum. Maður getur greint túmora í rektum. Og maður getur líka að segja hvað þessi blóð í hægðunum á hanskanum. Bæði bara með því að sjá blóðið á hanskanum, svo er líka hægt að gera svona stiks sem maður samt. Þetta er svona rauðu flöggin í söguskoðun. Það er ef það er takykardi og hypotension eins og ég talaði á. Það er hypovolími. Og ef það er hiti, það fylgir yfirleitt ekki hiti nema þessi eitthvað annað í gangi eða komin nekrosa. Ef verkurinn er mjög lokaliseraður og það verður sleppheimslu og garding, svona bara peritonít einkenni. Blóðprufur, þær eru ekki nauðsynlegar til þess að greina íleus, en það er nauðsynlegt að mónitora blóðið hjá einstaklingum með íleus. Það er þá helst elektrolítar, natrium, kalium, klór eins og ég talaði áðan. Bíkarbonat, kreatínin, hækka laktat getur fennt til þess að þessi iskemía til staðar. Og síðan maður hvít og CRP sem að þá aftur er markir á að fennt sig í gangi í kvöldinni. Og það er myndrásir á restum. Hlein röntgen er oft nóg. Geta sýnt fram á stíflu og geta greint þetta með 86% nákvæmni. Og þá sér maður oft ílagtir smákettislingjur og getur séð mörg loftvökvaborð. En oftast tekur maður samt CT og það er næmi á sértæki 95% og vendirpunktur, svokallaður, þar sem að punkturinn þar sem að vörnin fer frá því að vera vinkuð og einhver stífla kemur og leikur að vera samfallar eftir það. Hann finnst í 93% tilfella á tölvusneiðmynd. Maður getur oft líka séð orsökina fyrir íleðsnum.
Við séð jafnvel túmóra, við séð einhverja bólgur, einhver abscess, stundum segir maður einhverja strengir sem geta verið samvættastrengir og ef það er strangulósun til staðar þá getur maður séð merki óafturkræfa iskemíu og nekrósu á tölvusneiðmynd. En það er ekki hægt að vera viss að það sé ekki strangulósun til staðar og það sjáist ekkert á tölvusneiðmyndinni. Þetta er óafturkræf iskemíu og nekrósa sem sést á tölvusneiðmyndinni. Þannig að maður verður að fara eftir klíníkinni frekar en bara því sem stendur á tölvusneiðmyndinni. Nú sjáum við merki veggþykknun í smákirtni. Þetta er smákirtni síleus og veggþykknaða lykkju sem merkja þá iskemíu. Og hérna sjáum við beinröntgen. Þetta er þess að kólon íleus og hvítu örvarnar. Pneumatosis intestinalis, þar sem er loft í garnaveggnum. Við sjáum að þetta er ekki inni í ristlinum sjálfum. Og það er þá merki Og þetta er smákirtni síleus, þá er bara ríkaðar smákirtnislykkjur. Þetta er gallsteina íleus, eins og við talaðum aðeins áðan. Þá kemst þess að svona risavaxin 40-50 cm gallsteinn niður í smákirtnið og veldur 40-50 mm meina ég. Og veldur þá smákirtni síleus. Og eins og þegar ég klippti þá kemst gallsteinn ekki svona stór í gegnum dúktusinn og síðan niður kólidóku sem þarf að vera til staðar þarna fistill á milli gallblöðru og smákirtnis sem að myndast á oft eftir einhverjar krónískar bólgur eða akút bólgur. Þetta er svona sjaldgæft. Hérna sjáum við íleus sem er orsakaður af intraabdominal abscess. Hvítaðurinn bendir hérna á abscessin. Meðferð við íleus, það er fyrst og fremst að gefa sjúklingum mikið af vökva. Það verður gríðarlegt vökvatap í íleus eins og ég talaði áðan. Vökvinn safnast allir fyrir intralúminalt og það verður svona third spacing og elektrólítar safnast fyrir, þannig að það verður mikill þurrkur þrátt fyrir að vökvinn sé allur í líkamanum. Og oftast fetum við niður tæmingasondu, tæma þá magann og dúodenum og létta þá á þrýstingi og minnka ógleði og uppköst. Og mér finnst ágætt að þegar ég er að meðhöndla íleusjúklinga að hafa uppi viðhaldsvökva, ringer yfirleitt, og gefa síðan bólusa af natriumklóríði 0,9% eftir því sem að bakka í sonduna. Þannig að það er að bakka til dæmis 500 millilítrar á 8 klukkustundum, að þá gefur maður 500 millilítrar bólus til þess að því að þetta er rauninni vökvi sem þeir eru að tapa út í líkamanum. Þetta er íkvæða þvægileg, ef fólk er mjög veikt til að vakta það útskilnaði nákvæmlega. Mónitor og elektrolítana, natrium, kalium, klór, það er mikið kaliumtap þegar það er fíbl á uppköst. Og tæmingasonda minnkar aspirationshættu og losar loft sem að kyngir og sem að bakteríurnar mynda og minnkar þannig þrýstinginn. Og fyrir þá sem hafa partial obstruction þá er í 85% tilfella nóg að setja bara niður sondu. Þarf ekki að fara inn eina aðra meðferð. Eftir að maður að prófa tæmingasonduna og tæma meltingarveginn og aðeins fletta á og ef ekkert er í gangi þegar að batna þá getur maður að prófa að gefa oral kontrast. Annarkvort að gefa það kontrast sem sjúklingurinn drekkur eða setja bara niður sonduna og fá tölvurtæmyndir, setja passas eða röntgenpassas. Og þetta dugir okkur líka til að létta á eða leysa stífluna. Skuggarnir hefur svona ertandi áhrif og kemur körfunum oft á stað aftur. Sýklalyf eru yfirleitt ekki notuð í íleus nema að sé það eitthvað annað í gangi. Ef það er merki iskemíu eða perforation eða ef það er einhver abscess eða svoleiðis, en bara við hefðbundin íleus þá þarf ekki að gefa sýklalyf. Síðan getur maður fyrst að fara í aðgerð og þeir sem batna ekki við konservatíva meðferð og hafa einkenni iskemíu, perforation eða strangulation, þeir þurfa að fara í aðgerð. Og hvað maður gerir í aðgerðinni það fer náttúrulega bara eftir orsökinni. Maður getur gert laparoskópíu, kíkt inn, stundum er bara einhver einn strengur sem er að valda þessu og þá getur maður bara klippt á hann og þá lagast þetta. Stundum kíkir maður inn með skópið og maður sér ekki neitt og kemst ekkert áfram og þá þarf maður bara að opna. Maður getur að losa samvexti, repanur og herníum og laga defektinn.
Það getur verið að resektera ef það merki óafturkræfan skaða á göndinni eða abscess eða eitthvað svoleiðis og síðan gerir maður það annaðhvort anastamósu eða stómíu eða miklu líkur á anastamósuleika. Þannig að þetta fara með ítarlega í þetta. Colon ileus eða large bowel obstruction, hann skiptist svipað á smápenis ileusinn í mekaniska obstruction og functional obstruction og mekanisk skiptist síðan í endoluminal, mural og extraluminal. Kolorektal kanser algengasta orsök fyrir mekaniskri obstruction í ristli og síðan volvulus þar eftir orsakar þriðjung. Algengast að vera með sigmoid, getur líka verið með sökum volvulus og svo í rauninni geta aðrir hlutar ristils líka volvulerað ef þeir eru nógu lausir eða hafa nóga mesenteri til að snúast um. Já, þetta ítarlegri orsakir, það sem intraluminal, þá hugsa maður bara eitthvað sem inn í ristlinum. Þetta eru akúta hlutir, einhver æxli sem intraluminal, besóars eða gorhníkill, þegar maður kyngir hári eða eitthvað svoleiðis, þá geta myndað svona kögglar og hægða að fylla í rektum til dæmis. Og síðan múral, það sem inni í rektum sjálfum, getur verið striktúrur eftir bólgu, Axis og getur verið hinsprung og síðan extraluminal og það þá eins og volvulus og herníur og metastasar og þetta svona svipað í smápenis ileus. Samvextir geta líka valdið colon ileus en það miklu sjaldgæfara í colon heldur en í smákirtlinum. Og síðan tala ég þessum funksjónum eftir. Einkenni colon ileus eru svona í grófum dráttum svipuð og við smápenis ileus. Það þenst á kvið og sjúklingur losa minna loft og hægðir. Og í upphafi getur verið aukin peristalsis og síðan verða garnirnar minnkuð. Ef þetta bráð fíbla, þá skyndilegur verkur, mikið þensla og þreifiemsli. En ef þetta krónískt, þá þetta meira svona hægðatrægða, mjóar hægðir, intermittent kviðverkir. Og við strangulasjón, þá þetta bara sömu einkenni og í smápenis ileus, eins og ég talaði áðan. Og já. Hvernig þetta gerist bara svipað og í smápenis ileus að vera þensla vegna uppsöfnunar úr gasi og hægðum. Og oftast þá þetta meira distalt í kólon þar sem stíflan á sér stað. En afleiðingarnar koma síðan yfirleitt fram í sökum í mest proximal hluta ristilsins. Út af því að hann víðastur með lengsta þvermálið og þá hann ekki þrýstingurinn þar, þannig að hann fellst út og verður oftast þá perforasjón eða nekrosa þar eða það verður einhvers staðar. Þetta bara mynd úr aðgerð, þetta sem sagt perforakal á sökum eftir stíflu í descending colon, þannig að sökum hægra megin, perforar eftir stífluna vinstra megin. Sæðarskoðan og greining svona bara svipað í smápenis ileus. Skoðan skiptir jafnvel ennþá meira máli hér, maður getur greint æxlisvöxt í rektum. Svona fekalum paxan eða svona hægða köggul. Hrein röntgen oft nóg fyrir greina staðsetninguna en CT með intravenus og besta rannsóknir ennþá betur en maður gerir með peros kontrast líka. Síðan getur maður gert ristilspeglun bæði til að greina þó það sé nú ekki gert en líka til að losa stífluna á miðhandlæðiruninni. Þá getur maður farið inn með tæki og losa loft út og minnka þá þrýstinginn. Og ef það til staðar hækkar hvítblóðkorn, CRP og laktat og lækkar sýrustig, það svona markerar fyrir að sjúkdómurinn sé verri, eða að sjúklingur sé verri haldinn. Þetta bara plain röntgen af sigmoid volvulus á vinstra megin. Þetta svona þetta coffee bean sign, svona típist fyrir sigmoid volvulus. Tölvusneiðmynd af sigmoid volvulus, vinstra megin. Á myndinni hægra megin í kviðnum, þetta svona whirlpool sign, eitthvað bara allt í hringiðu. Meðferðin fer náttúrulega eftir orsökinni. Ef það peritonitis eða merki perforaða görn hjá sjúklingnum, þá ætti að fara strax inn á skurðstofu til að kíkja hvað í gangi. Ef það sigmoid volvulus, þá hægt að gera speglun til að létta á þrýstingnum og setja stent. Og oft það bara nóg. En ef það gengur ekki, þá þarf það að fara í opna skurðaðgerð eða að fara í skurðaðgerð að mála. Gera það hartmann og fjarlægja sigmoid-bútinn og gera endkolostóma.
Ef að ristilspeglunin gengur og þú bjargar sigmoid, að þá ætti samt að íhuga að gera elektífa sigmoid resection einhver stund seinna, því að endurkomutíðnin alltaf 90% hjá þeim sem fá sigmoid volvulus. Cervical volvulus, oftast þarf að gera resection og þá anastomósu eða stómíu eða mikilvægt að hætta á anastomósuleika. Ef það eru bólgur vegna bólgusjúkdóma í gött eins og Crohn's og colitis ulcerosa, það eru sterar oftast nægileg meðferð til að laga colon ileus. Það eru abscessar, parakólís, þá þarf maður að drenera þá og maður gerir það bara eftir hvernig þeir eru staðsettir, annarkvæmst perkutant. Stundum þarf maður að gera laparoskópískt og náttúrulega ef þetta bara það lengst inni og það allt lokað og fast, þá getur maður að gera bara opna aðgerð til að drenera abscessin. Ef það er aðskotulítið þá þarf að kalla á og ef það er hernía, strangulegur hernía, þá þarf oftast að gera aðgerð til að reponera og laga defektin og þá resektera ef að görnin ekki lífvænleg. Og já, rétt í lokin að tala colon pseudo-obstruction eða Ogilvie syndrom. Svona frekar sjaldgæft fyrir 1000 innlögnum og þetta svona bráð þensla á colon án mekaniskrar hindrunar. Þetta svona functional ileus og típiski sjúklingurinn aldraður fjölveikur sjúklingur sem var að leggjast inn á sjúkrahús með einhver bráð veikindi með lungnabólgu eða bráða hjartabilun eða eitthvað og það aukin áhætta ef sjúklingurinn með hjarta, lungna eða taugasjúkdóma og maður sé gríðarlega farin sökum hjá þessum einstaklingum, jafnvel 9 til 12 cm, yfir 12 cm. Hérna sáum við röntgen af colon ileus, mikil þensla og transverse colon. Þessi kona einmitt þessi típiski sjúklingur, multimorbid, BMI 69, lungnaháþrýstingur og hjartabilun. Tölvusteindir af þöndum colon, mikil þensla og loftopn og vökvaborð og þið takið eftir að það ekki merki iskemíu til staðar. Þetta alveg heilbrigður colon, bara talin. Þetta svona þau conditions sem eru tengd við pseudo-obstruction og flest slæmir systemíkir sjúkdómar, COPD, bara mikið tráma, sykursýki, nýrnabilun, lúpus og síðan lyfjatengt líka. Einkenni byrja oftast eftir innlögn, þá bara með þessum típisku ileus einkennum. Ef það til staðar peritonitis eða system toxicity, þá náttúrulega grunur iskemíu og perforation og það sem svona merki yfirvofandi perforation hjá þessum einstaklingum ef það mikil dreifengli, hækkuð hvítflóðkorn, hiti að það yfir 12 cm þaðan á sökum. Perforal obstruction og toxic megacolon, CTIF eða colitis ulcerosa eða samas. Meðferðin, ef að sökum undir 12 cm, þá stuðningsmeðferð. Það fastandi, nothing per-ás, leiðrétt elektrolítabrenglanir, stöðvar lyf sem geta valdið, getur hjálpað að setja niður tæmingasondu og rektalrör, getur létt á þrýstingnum og forðast hægðarlyf, þau getur gert ástandið verra. Ef það engin bati á konservatífri meðferð eða sökum orðin yfir 12 cm en það engin merki iskemíu eða perforation, þá talað að gera colon decompression, fara inn með speglunartæki og reyna að koma fram í kolunni og losa loft út í leiðinni og setja stempl. Neotigmin oft notað í þessu, það acetylcholinesterase heimill sem örvar múskarinn inntaka og örvar þar af leiðandi þarmahreyfingar og gefur 2,5 mg af eoflórus. Það var að gefa aðeins minna í upphafi því að fólk getur fengið smá einkenni af þessu, einhverju kveðandi. Og þetta það örugg og effektív meðferð við colon pseudo-obstruction sem svarar ekki konservatífri meðferð. Frábendingarnar þegar það einhver mekanisk hindrun til staðar, þú vilt ekki að görnin fara allt inn á milljón að reyna að koma út en það bara einhver hnútur sem stoppar. Og ef það merki iskemíu eða perforation. Og maður ætlar svona aðeins að varast þetta hjá sjúklingum með astma, COPD, bradykardíu, nýlegt, coronary syndrom og nýrnabilun. Maður ætti að hafa í huga að oftast það mælt með því að vera með atrópín við hendina því að sjúklingar geta farið í bradykardíu. Ef ekki það eins og gengur, þá
Ég ekki með meira. Já, Guðmundur, svo Hannes. takk fyrir hérna Guðmundur. Ég kom aðeins og beint, kannski varstu búin að tala um það líka. Varstu búin að tala um það sem kallast fæðingarspörð. Já. Þú segja það. Já, sko, hvað myndirðu segja um það? Myndirðu segja að það væri... Það ekkert að skera. Það var kirkist eða Kirkji eða við erum með sjúklinga. Já. Það er ekki tónleikina. Það veit þessu vinna. Já, ég talaði um paralítiska ílöfus er oftast orsakað af póstoperatív ákveðni, en getur líka verið orsakað af einhverjum eins og metabólitum og metabólitum. Ef að innleysin fær að ganga nógu lengi, þá getur komið iskemía í görnina eða þrýstingurinn eykst nógu mikið. En meðferð er náttúrulega alltaf konservatív með þá að leiðrétta það sem orsakar elektrólítana eða stoppa lyfin á ópíóðana og meðan bólgur og svoleiðis. Þannig að ég ætla kannski ekki að fara að taka hérna pólitíska afstöðu hérna. Er það ekki bara það sem að stýrir það hvað orsakar þetta? En frekar heldur nákvæmlega þetta. Ef að það er að það er til bara einhvernum og einhverjum bylgumars og paralítiska ílöfus. Það er ekki alveg sagt að úps, það er ein kirkjusk greining, kirkjan á það. Já, en ég myndi segja sko klálega ef það er paralítiska ílöfus er sekundætt við eitthvað annað, en þá er alveg sjálfsagt að involvera kírurga náttúrulega, fá þá til að kíkja á sjúklinginn og Það er frábæra fyrirlestur. Meltingavegurinn handan vélinda er allir jafn fullur af innihald. Hvenær verður maður að kalla það hæð? Það er komið lengra staðaskóla. Já. Er innihald smáþarma hæð? Það er einn af þessum eilífu existential spurningum, nei. En Helgi, þú komið til þetta? gleymist það ekki. Ég get kannski ekki svarað þetta, en almennt séð þá eru hæðir náttúrulega í ristlinum, en við kallum þetta bara intestinal content og smópa og Svona, sko. Svo kannski önnur, bara hérna, af hverju nefnir plain röntgen í upplýst? það er góð rannsókn sem að getur verið nóg og Hvenær getur hún verið nóg? Myndirðu einhvern tíma sleppa sjúklinginu í ljós að það er tölvusneiðmynd að þjóðs? það kemur ekki hér að aðgang á tölvusneiðmynd, það getur við hvernig að gera. Það var Guðjón á næstu. Ég kannski svara eins og kom til þetta og það segi í leiðinni takk Hilmir mjög ítarlegan og góðan hérna fyrirlestur Ílius. Megintilgangur við að sýna mynd af plain röntgen er í rauninni bara að lýsa fyrir fólkinu hvernig þetta lítur út, gatnirnar á plain röntgenu. Maður skilur ámyndlega. En í dag er plain röntgen mynd nánast gagnslaus í uppbyrðslu. Og TS myndatökur í dag eru mjög fullkomnar og geta rauninni sagt allavega 90% tilvika nákvæmlega hvað er að gerast. Og það geta sagt þetta er paralítiskur ílius eða ókulvísyndróm, það er engin mekanísk hindrun og í flestum tilvikum að segja nákvæmlega hvað staðsetningin er. Og þá er hægt að hefja meðferð eftir það. Það vantaði einn vin okkar þarna í orsökum fyrir svona ílius og sérstaklega smágætis-ílius og það er vinur okkur Mekkels stífurtukulum. Það var meira að segja þá geti að hafa hann á listanum. Það var svo mikið kennt Mekkels og svo einhvern veginn hann allir að sé ekki til en við sjáum þetta af og til hérna meira að segja á Akureyri. Og einn bara núna rétt daginn sem var mikið ílius út á Mekkels. Það er að segja eitt varðandi laktat. Það er mikið talað laktat í abdominalkirurgíu og ílius. Laktat er í rauninni gagnslaus rannsókn. Ef þú með hátt laktat þá er búin að missa lestinni. Ef þú með eðlilegt laktat þá ertu búin að missa lestinni.
Það er að segja, það er fullt af sjúklingum sem með svartar gallir með eðlilegt laktat. Laktat gerir ekkert annað heldur en að tefja meðferð. Þau oft að segja bara, já, heyrðu, já, hann með eðlilegt laktat, þá hlýtur hann alltaf í lagi. Það er bara ekki þannig. Laktatið er nánast gagnslaust. Það er kærlega fyrir góðan fyrir umstu. Það sem ég heyrði einhvern tímann kýrung segja, það var að það erfiðasta með íljus er að vita hvenar og hvort maður á að skera. Er einhver ráð sem að meta hvenar tekið skrefið? Já, þetta er erfið spurning. Náttúrulega ef það er einhver klár merki iskemíu, það er einhver breyting á statusnum, þá komin einhver mikil þreifeymsli á einhverjum ákveðnum stað, merki peritonít, sleppeymsli og svoleiðis, þá voru það mjög bráða. Og náttúrulega ef sjúklingurinn svarar ekki í konservatífri meðferð. En þú veist, mörkin eru svolítið erfið og ég er alveg sammála. Þetta er svona, þegar við höfum tekið fólki aðgerð út á íljus, þá hefur það ekki verið eitthvað box sem maður er að tikka í, eitthvað núna er aðgerð, heldur er þetta bara tilfinning furðarhana, finnst mér. Það var að heyra það sko, það var aðeins seint eða það var aðeins svo snemma eða þess maður farið svona tilfinningar það sem er erfitt bara að lífa. Frægar setningar á ensku sem segir never let the sun set or rise on an intestinal obstruction. En þetta er ekki alveg náttúrulega svona í praxis. Það sem við hefum gert hér mjög mikið er að fara fyrstulega náttúrulega allir gefnir séns með sond, eins og Emil lýsti nákvæmlega það er hægt að leysa mörg vandamál þarna. Og svo verð ég líka að segja að þetta er mjög oft gynekológum að kenna. Ja, það er oft hægt að leysa það farsællega. En það sem við gerum hér er við förum mjög snemma af stað með passas. Það er að segja, við náttúrulega tæmum maga, birta að degi, eftir the sun rises, þá gerum við passas. Og við reynum að knýja bara fram annarkvæmt á batnandi ástandi, og það hljómi ólógist, þá með því helling af vökva og svo kontrasti inn í gatnirnar, sem þegar þandar að stífla, hvernig meikar það sens að það er losa. En satt að segja þá losar það oft íljus. Og ef það losar ekki íljus, þá eru íljusin verri. Og þá veistu, shit, þá fyrir við aðgerð. Annars finnst mér þú vilja vera svona að við ljóstum upp leyndarmálunum okkar. Við erum að fá að eiga eitthvað fyrir okkur. Þetta er náttúrulega held ég það sem flesti velta fyrir sér sko þegar kemur íljus. Ekki? Skiptir máli hvað við setjum grófa sondu. Það er alltaf betra. Það er betra, ok. Það verður svona eins og í tórakstrennu verið að færa sig í minni drenn og svona less is more sen. Þannig að þessu það aðstöðu. Er það að koma upp kartöflubitunum í litla sondu? Já, make sense. Og önnur spurning er mepoclopramid eða afipram, er það algjört no-no í mekaniskri obstruktion? Og hvað sem í það? Maður hefur lesið það sem frábendingar en svo finnst mér að stundu vera að nota að því að það hvetur áfram hreyfingarnar, þá er spurningar eitthvað meiri perkussion eða eitthvað, ekki frá eitthvað sjónarhorni. Nei, ekki. Og ef maður fær mekanískan íljus og leysist það saman sem með kontrastengling fyrir slíku, fyrir líkvæmdur að koma aftur á það fólk að fara í einhverja fyrirbyggjandi aðgerð og byrja til næsta. Það er alveg, og hún er sérstaklega í þetta, en það er alveg talsverður. Það er að segja ef það er ekki náttúrulega axli eða eitthvað slíkt. Það er alveg nokkrar talsverður líkur að það komi aftur, en ég held samt að það sé ekki það miklar að það borgi sig að fara í einhverja fyrirbyggjandi aðgerð. Þá náttúrulega er líka ennþá meira líkur jafnvel að það komi. Þú fer ekki inn til að losa samvexti og býr þá til fleiri samvexti. Það er ekki praxis. Það er helst svona volvulosar, sem svoleiðis sjúkdómar, ekki bara út af hreinum samvexti. Það verður algengast á þessu. Nú er niður brekkur, sko, snýst það þetta. Hináttina. Það eru hinni liðinni. Einar spurningar sondunar úti sem þá var alltaf sett á sko LIS, eitthvað low intermittent suction, notið soga sondunar eða bara grafið? Nei, við notum bara grafið. Bara lítið komment, varandi þetta með það að við förum upp og tökum
og léttum á með kólnatæki sko. Þetta er tvíeggja sverð, meira loft, meira þetta perforation. Þannig hérna þegar maður fyrir inn á blæsi til þess að komast upp að striktrunni þá getur hérna það meira, valdi meira vanda. Og í öðru lagi hérna sökum af hverju það verður þar en ekki í rektum þó að stífla sér rektum. Það er vegna þess að hérna veggur er mixtur, finnstur í hægra megin. Bara eins og blaðra þegar maður blæsa hann út, að það sem veggurinn og viðmánu er minnst, að það blæsa helst út og þess vegna það mest perforation hætta í hérna sökumsvæðinu. Eru einhverjar spurningar að handan eins og við segjum frá fjárstöðum? Spurningar? Hérna CT Passas, er það einhvern veginn fyrsta rannsóknin eða gerum við alltaf bara plain CT fyrst og svo gerum við setna? Ég er bara hvað við að fatta bráðmótkunni ef þetta er helsta mismunagreining. Ég hef alveg hugsað þetta sjálfur. Ef sjúklingur eru presentir í fyrsta skipti með merki ílegus, þá myndum við að fá bara sneiðina til að byrja með til að sjá hvað er í gangi. Þetta er part sem þá hefur verið gert, kannski einhverjum klukkustundum síðar eftir að maður er búinn að setja sondu og tæma þá hristninginn. Eins og maður er með fastakonur sem koma einhverja sem að fá mekanískan ílegus 4 á ári, leggjast inn eina nótt, fá sondu, útskrifast daginn eftir, skilur við. Þá veltum maður fyrir sér, þá maður alltaf að sneiða þá í hvert einasta skipti sem fá mekanískan ílegus. Ég held að það gæti verið svona einhver tilfellega sem maður gæti gert passast til að byrja með. En ég er ekki viss að því sé eitthvað lýst í einhver litteratúr, sko. Kannski bara hringi í ykkur með þegar maður fær þess að fasta. Ákveðna info. Og þá ætla ég kannski bara svona ljóstöfnum svona smá innri, kannski bara pólitík hjá okkur, en alltaf, ég vandist því líka og í vissum tilefnum sérstaklega kannski þeir sem eru að koma upp. Þú getur líka gert passas án þess að kenna myndina. Það er ekki myndin sem að laga það, þó að það sé gott að fylgjast með í myndinu hvort að skuggaefni sé að fara áfram, en það er skuggaefni sem það er að laga vandamáli. Þannig að í þeim tilvikum, það við erum að vera að gera að við erum hvert CT Passas eru 3 tölsmyndir pluss myndir sem við gerum í greiningu, getur náttúrulega mjög mikið af myndum. Geisli. Það verður náttúrulega mjög mikið geisli. Þannig að það finnst raunni, þannig að ég veit alveg að vaninn hér er að gera alltaf CT Passas. En, eins og ég segi, stundum þá er líka að gera fyrir kannski bara skugga. Passasin er náttúrulega hugsuð á stórum hluta sem meðferð. Þetta er ekki bara greining, heldur þetta. En þið fylgir þetta með CT ekki með venjulegu röntgen, sko. Þessu passas. Venjulegt röntgen yfirlitsmynd, hún er í nútímanum í rauninni gagnslaus. Líka fylgir eftir skuggaefnum þegar það komið. Ég er ekki mæla með því, það er bara tefur málin og á að vera bara úrelt rannsókn. Ég er smá. Fleiri spurningar? Nei, bara að lokum þá kannski svara þessari spurningu þinni að eftir að hafa búið í enskumælandi landi yfir 25 ár þá hef ég aldrei heyrt, ég höfum við aldrei sagt don't roll down the hill because then you will get an ileus. Það er ekki til. Það er ekki ormar í snjófrönd. Ok, takk fyrir.